Үтүө күнүнэн, чэппиэрдээҕи Саха сирэ хаһыат халыҥ нүөмэригэр ааҕыҥ. Кэлиҥҥи кэмҥэ араас үп-харчы пирамидалара элбээн, дьон хараҕын баайан, үгүс харчыны эргитэр буоллулар. Аны билигин араас техниканан, телефонунан эргинэр албастаммыттар. Бу туһунан Сытыы боппуруос рубрикаҕа Анивера Акимова матырыйаалыгар ааҕыҥ. Татарстан Өрөспүүбүлүкэтигэр сырыыларын туһунан суруналыыс бэлиэтээһиннэрэ рубрикаҕа анаарааччы Аграфена Кузьмина бэлиэтээһиннэрин таһаарда. Киһи ис күүһэ санаатыттан тутулуктаах, диир экстрасенс биоэнергетик идэлээх Куйаар Никас. Кини туһунан арыллыбатах аартыктар рубрикаҕа ааҕыҥ. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ участковайа Сунтаар полицията Петр Гороховтыын кэпсэтиини аныгы Анискин Петр Горохов диэн матырыйаалга ааҕыҥ. Оҕо ньиэрбэтин бырааһа уонна психолог сүбэлээх оҕо уйулҕатын харыстыахха диэн матырыйаалы Эдэр саас хаһыат корреспондена Ульяна Захарова бэлэмнээтэ. Сойбот сыһыннаах Саха сирэ хаһыаты көтүтүмэҥ, өрөспүүбүлүкэ сүрүн хаһыатын кытта бииргэ буолуҥ.